Masih banyak perusahaan di Kota Seribu Sungai ini nang masih belum berlangganan untuk mengelola limbahnya dengan Perumda PAL Domestik Banjarmasin. Sehingga perusahaan nang berada di bawah pengawasan Dinas Koperasi, Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin ini diberikan sosialisasi Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2014 tentang pengelolaan limbah. Masih banyak perusahaan di Kota Seribu Sungai ini nang balum berlangganan untuk mengelola limbahnya dengan Perumda PAL Domestik Banjarmasin, sehingga perusahaan nang berada di bawah pengawasan Dinas Koperasi, Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin diberi kesempatan untuk mensosialisasikan Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2014 tentang pengelolaan limbah. Demikian dipadahkan Kabid Hubungan Industrial wan Jaminan Sosial Banjarmasin Samsudin, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela sosialisasi peraturan perundang-undangan ketenagakerjaan serta pelaksanaan kesehatan wan keselamatan kerja nang menghadirkan pelaku usaha di Hotel Piramid Banjarmasin, baisukan Kamis 24 Februari 2022. Menurut Samsudin, hubungan Perumda PAL Domestik Banjarmasin dengan Dinas Koperasi Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin adalah terkait dengan kesehatan tenaga kerja. Karena bila lingkungan kerja sehat, maka tenaga kerjanya pun akan sehat sehingga hasil kerjanya menjadi optimal. Kalau masyarakat, dalam hal ini masyarakat tenaga kerja kita sakit-sakitan, hasil kerjanya kira-kira kada maksimal. Kada optimal. Jadi kita berharap masyarakat secara umum, khususnya tenaga kerja, menyadari tentang kesehatan lingkungan, terutama pembuangan limbah domestik itu supaya bujur-bujur bisa dijalin kerja sama dengan Perum PD PAL. Samsudin menambahkan, dalam Perda Nomor 5 Tahun 2014 tentang pengelolaan limbah, sudah jelas aturan yang berlaku dalam mengelola limbah domestik, sehingga pelaku usaha nang bisa menjaga lingkungannya dengan baik, maka kada menutup kemungkinan usaha nang dijalankannya pun akan memperoleh hasil nang maksimal hingga bisa meningkatkan taraf hidup pekerjanya. Nang kaya kami sampaikan tadi, dengan tenaga kerja yang sehat, kita berharap tingkat produktivitas masyarakat dalam hal ini hasil produksinya lebih meningkat. Lebih meningkat, betul. Ya, jadi harapan kami kalau meningkat tingkat produksi, otomatis mungkin karena kaitannya dengan pengusaha itu kan lebih nyaman juga menaikkan upah. Oh, iya. Menaikkan upah. Jadi dengan naik upah diharapkan tingkat kesejahteraan masyarakat secara umum dapat meningkat. Sehingga dengan peningkatan kesejahteraan, daya beli masyarakat juga meningkat. Jadi kuncinya ada pada kesehatan lingkungan. Kesehatan lingkungan terjamin, maka kesehatan secara pribadi masing-masing tenaga kerja.